Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv npaj yuav nyaib tsev na. Kuv npaj yuav nyaib, no ces yog kuv xauj nyob xwb na yom, ces kuv npaj yuav nyaib na. Ntawm no yog cov nplej, noj tsis tau mov cawb ces yuav nplej na. Ntawm no yog nplej, kaum tawm hnab nplej los rau qhov no. Rau qhov no ces yog khaub ncaws hnav sab nram no. Qhov no saud ces nws muaj ib theem saud na, ces pw nyob sab saud thiab na. Ntawm no yog kuv lub tshuab, pem no kuj yog khaub ncaws thiab ib yam thiab na. Yog kuv lub tshuab los rau pem no. Sab pem no muaj plaub hoob nkaus na lub tsev no na, tab sis mas lawv ua tsis tshua zoo nkauj yom. Ces kuv kuj nyuam qhuav tuaj xauj nyob tsis tshua ntev xwb na. Ces ntawm no yog kuv cov taub, kuv yeej ua paj ntaub tas li thiab, ntawm no yog kuv lub tawb paj ntaub. Los mus saib rau kuv peb lub lauj kaub ua noj xwb na. Ntawm no yog lauj kaub, no ces lauj kaub kib zaub qab tej. Ntawm no ces yog hau taub. Ntawm no ces tej thaum kuj siv hau qaib lauj, tej thaum kuj siv rhaub dej lauj thiab na yom. Tsis muaj lub da da dej saud ces tej thaum kuj rhaub dej saud dag thiab na. Los rau ib lub lauj kaub fais no thiab los rau tej me khoom xev laj xev xwm dog dig no xwb. Kuv ib leeg xwb ces kuv kuj tsis muaj khoom dab tsi ntau na yom. Ob peb lub lauj kaub tais diav no, peb lub xwb los yog na. Rau ob peb thij pob kws tim no ces yuav nyaib na. Lub tsev no ces lawv tsis tuaj kho na yom, ces nws puas puas ces kuv tias kom lawv tuaj kho tab sis mas lawv tsis tuaj kho na yom, ces qhov no los lawv kuj muab khawb ib yam no thiab na yom, ces tsis tshua xis nyob pes tsawg. Kuj muab khawb li no ces dej los tsis nto saum hoob nam no thiab na, dej los tsis nto ces kuj tau nqis tus ntaiv no mus nqa dej nyob rau sab hauv thiab xwb. Qhov no ces yog kuv ua vaj zaub tab sis mas kuv hais tias tej zaum kuv tsis nyob no lawm, kuv yuav nyaib no ces kuv ntu no kuv tsis ua zaub na. Tej no ces kuv tej khoom xev laj xev xwm tej dib tej taub tej twb loj loj os. Kuv ob tsob pob kws no los kuj loj loj kawg thiab na, yuav mus los kuj khuv xim kawg thiab ob tsob pob kws no. Los rau tom no ces kuv ob nam zaub txhwb tseem tsis tau noj tag na. Ob nam zaub txhwb tseem tshuav ho cov zaub ntsuab ces muab rho coj los ua zaub qaub tag. Nram no yog txoj kev loj. Lub tsev no ces kuj yog hais tias muaj plaub hoob. Kuj yog tias muaj plaub hoob yom, tab sis mas yog lawv xov tsis tshua zoo ces yus tsis tshua tso siab na. No xwb os, lam tuaj nyob ua dog dig no xwb na. Ces ua li thiaj tseem hais hnub ib os, thiaj tseem xav tias yog leej twg muaj av muag ces yuav nrhiav yuav ua tsev no na. Ces qhov no kuj yog theem sab nrad, hoob sab nrad lawv ua tab laj yom. Thaum ub lawv nyob ces lawv ua tab laj na, tab sis tam sim no ces ob niag nyaib khiav ces thiaj tshuav lub tsev ces kuv ho tuaj ces kuv tuaj xauj nyob yom. Tuaj xauj nyob ces kuv tus thaub mus ua hauj lwm thiab ces kuv thiaj tuaj xauj nyob ntawm no na. Khoom tsawg tsawg li no xwb os. Ntawm no ces yog kuv lub txaj, kuv rau me khoom me ub me no, me ntsuj me ntsis tej thiab. Tej thaum tau da ua si lauj, tej thaum tau da ua si thiab. Tej thaum ces yuav ub yuav no los txog ces pheej muab pov peg lug tej no xwb yom, kuv yeej tsis khaws li no tej no. Kuv tej khoom a su tiag tiag. Ces yuav npaj khoom yuav nyaib na, npaj khoom yuav nyaib os. Tsis muaj, muab hais los kuj tsis muaj khoom dab tsi thiab. Khoom me me tham mab das no xwb yom. Ces tseem tshuav kuv cov ntoo nyob rau sab nraud thiab na. Tej no los kuv yeej yog tib si. No xwb os tsoom phooj ywg, tsom tsom rau nej txhua leej txhua tus saib, nej ho pab pab caum kuv thiab na. Muaj coob leej ntau tus kuj nug nug hais tias cas pom koj ib leeg nyob tas li xwb es koj puas muaj txiv no na yom. Ces kuv qhia rau nej tias kuv twb los teb daim video ua ntej ntawd lawm yom, tias kuv muaj kawg tab sis mas yam nws mus hauj lwm tas li ces kuv ib leeg nyob xwb na. Kuv ib leeg nyob xwb ces tuaj nyob ntawm no ces hais kiag tias tuaj nyob xyaw nplog xwb yom. Ntawm qhov kuv nyob no ces yog nyob xyaw nplog xwb na. Ces kuj deb tab laj zog thiab.